Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğanın ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Arkadaşlar, bu gördüğünüz doğa bizim nefes almamızı sağlar. Biz doğayı korursak doğa bize meyve verir. Doğa bize meyve verirse bizim karnımız acıkmaz. Yani bu yüzden ben diyorum ki doğayı koruyalım. Ağaçları yakmayalım. Yani bunun için lütfen doğayı koruyalım. Umarım bunu dediklerimin ne kadar önemli olduğunu anlamışsınızdır. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Unutmayın ki doğa bizim nefes alacağımız yerdir. Bunu unutmayın. Bay bay.